Jesu lotitsandzele wena uyakwati futsi kutsi akwente wemukeleke kuye. Ngiko liBhayibheli lisitjela kutsi uyasihlanta, uyasigeza ngelivi lakhe. Watsi asakhulumile kubafundzi bakhe wase utsi, Senihlantekile ngelivi lengilikhulume kini. Nalamuhla imphilo yakho seyiyahlantwa, iyahlanjululwa nganali livi leliphilako, leli-fresh, lelibuya emlonyeni weNkhosi yetfu Jesu Khristu. Ngicela sihlanganyele silithole lamhla encwadzini yaSamuel wekucala sahluko 16 sifundze verse 6 na 7. Batsi nabefika Samuel wabona Eliyabe wase ucabanga utsi, Impela logcotjiwe waSimakadze nguye lona losembi kwaSimakadze. Kodvwa Simakadze wakhuluma kuSamuel watsi, Ungabheki kubukeka nebudze bakhe, ngobe yena ngimalile. Simakadze akabuki tona tintfo letinakwa ngumuntfu. Umuntfu ubuka lingaphandle lemuntfu, kodvwa Simakadze ubuka inhlitiyo. Uyati siba nesibindzi empilweni mangabe sibona kutsi tintfo tikahle, masiva sikahle emoyeni, uve ukahle emnothweni, uve ukahle emshadweni, uve uthandaza kahle. Futsi siyavama kutsi sisebentise tintfo nebantfu vele labakahle, sibuke kutsi bakahle yini ebudlelwaneni babo, bakahle yini, bathandaza kahle yini. Siva ngatsi Nkulunkulu indlela lasebenta ngayo ayifanani nekubuka kwetfu, ayifanani nekucabanga kwetfu. Samuel umprofethi siva atsi wacabanga. Ucabangiswa yini umprofethi? Ucabangiswa ngilakubonako ngaphandle. Ubona lelijaha likahle, ubona tonke tintfo talo tibukeka tikahle, wasutsi cha, kuyawube nguye logcotshiwe lokhetfwe nguSimakadze. Kepha Nkulunkulu wafaka ipheni lebovu watsi angikamkhethi. Ngalamanye amagama, Samuel ungabuki lingaphandle, bukisana nami. Ngibuka lingekhatsi. Angibuki kuma kahle ngaphandle, angibuki kuthandaza kahle kwemuntfu, angibuki kunotsa kwakhe, angibuki kutsi ulibeka kanganani, ngibuka lingekhatsi. Nkulunkulu wayala i-choice yemprofethi amkhetsela. Nkulunkulu ngiyakholwa solo unjalo nalamuhla. Angati wena ngikuphi la Nkulunkulu kumbe afuna ume esikhaleni khona, kepha solo ubuka kutsi uyati angikemi kahle la. Mzukwana ngiyawuba nemali ngiyawukwenta lokhu. Nkulunkulu akabuki lingaphandle. Mzukwana ngiyawuba nemndeni lokahle, ngiyawukhona kusukuma ngente naku. Nkulunkulu akabuki lingaphandle. Mzukwana nami ngiyawukwatiwa ngikhone kubeka ngihlanganise emavesi. Nkulunkulu akabuki lingaphandle. Ngicela ke kugcina ngekuthi kungenteka ube sengotini yekusebenta ngoba uva ngazuthi ukahle, noma yekusebentisa bantfu ngoba ubuke ngeliso lenyama wathi zibani cha ukahle, tonke tintfo takhe time kahle. Nkulunkulu lokukahle kwetfu kuyenteka kungabi kahle kuye. Kungenteka usebentisa intfo Nkulunkulu latsite angayikhethi. Ngiko ngeke uwubone umphumela lomuhle noma ungayisebentisa kanjani kanganani. Akube ngumthandazo wakho nami sithi Nkosi ngicela lamuhla ungiphe kubuka Tintfo letikhetfwe nguwe ngoba ngito letitawukwenta umehluko empilweni. Amen.